Ndimakonda kupanga criticize uchitidwe wa Chikhristu wopusa umene umaoneka kwambiri makamaka pa Khristu achikuda. Malilime, kukakamira tchalichi, kusiya kugwira ntchito kumangolimbikira tchalichi. Ine ndikamakamba za Khristu otero anthu amakonda kunena kuti iwe moto mbawaya uzamufuna Yesu siku lina. Iwe moto mbawaya siku lizafika. Uzadwala uzamufuna Yesu. Ine ndifuna ndiyankhepo pa zimenezo zokunena kuti kodi pa dziko panopa alipo munthu amene sazadwala? Kodi inuyo akhristu likazafika siku limene kuti mwadwala mwakayakaya, abusa ndikubwera ndikuzakupemphererani mwachira, kodi mukachira chonchichi ndiye kuti simuzadwalanso? Kodi mukachira chonchichi ndiye kuti simuzamwaliranso? Ndi izizi zomaona ngati kuti munthu ukadwala ukuyenera kupemphera. Ndizabodza. Akanakhala kuti Mulungu amafuna kuti iweyo ukhale moyo wabwino from 1 to 30 sakanakupasa nthendayo. Mwamva? Ndiwo samaopsezana ababa zoti iweyo uzamufuna Yesu, uzamufuna siku linake Mulungu. Siku likubwera ati nthawi imeneyo ndiye kuti akunena wadwala kansa, kaya wachita chani. Amene aliyense pa dziko panopa akuyenera kukhala mwana, kukhala wamphamvu, kukhala wankulu, kenako kukalamba. Akakalamba akuyenera amwalire. Zija zomati alemekeza makolo ako kuti masiku ako achuluka mpaka naliti. Maximum imene ungakhale pa dziko panopa ndi zaka 120. Komanso pa 120 ukafika zaka 100 umakhala kuti watani moyo wasiya kukoma mwene. Kuyenda ndikuti ukungomva pain, kuwothera dzuwa ndikuti ukungomva pain. Ndiye lekani kuopseza anthu kunena kuti iweyo uzamufuna Yesu. Kodi mumakhala mukutanthauza chani? Mumakhala kuti siku lake litiro ati iweyo siku linake uzachimina, iweyo uzamufuna Yesu. Basi imakhala kuti mukunena chani? Mukuopseza. Mumatenga Yesu ngati kuti ndi chinthu chinake chophera anzanu. Ati ambuye uyuyu tamukhapeni onesani ukulu wanu. Ndikuti basi Yesu ambaye munthu, ampase heart attack munthu that way, ndikuti aonesa ukulu wake. Amene ndi Yesu kapena mambala, Yesu kapena mafiya. Ndiye iyayi aliyense pa dziko panopa azamwalira. Ndipo inuyo mukazadwala mwakayakaya, chimene muzafunike ndi oxygen, ndi ICU, ndi atani adotolo oziwa ntchito, mankhwala amphamvu. Olatati mwapemphera mutha kuchira. Koma mukachira paja imfa imakhala ikudikirirabe. Matenda ena amakhala kudikirirabe. Munthu mpakana umayenera kufa pa dziko panopa. Kaya uchita ngozi, kaya umwalira chifukwa cha matenda amakono, kaya umwalira chifukwa cha matenda okhazikika kale, koma umayenera ubwere pa dziko ukhale moyo. Zimatengera ndi zimene zachitika kuti iweyo uzivaya. Kulibe zoti zinalembedwa, kulibe zoti wina akakutemberera, kulibe zoti wina ake akapemphere ukoko ndikupangisa kuti ine kumene ndili kunoko ndimwalire, kulibe afiti, kulibe satana. Ndiye musamanamizane, komanso musamuopsezane. Tinabadwa ifeyo pano patafika zaka 30 imene tapanga beat. Anthu akale amafika zaka 40. Posachedwa apatidusa zaka 40 ifeyo. Mbadwe uwu unachita mwayi, unabadwa nthawi yoti matenda ambiri athesedwa. Mbadwe uwu tinabadwa nthawi yoti njala yakatitija inathesedwa. Taona panopa masaya, panopa nthenda zimene tikudandaula nazo ni nthenda zochokera kuti chani? Chakudya ndi chambiri. Ni nthenda zochokera kuti kale paja matupi athu amakhala thanzi, panopa kuli magalimoto. Ndiye musamanamizane komanso musamayuze Yesu kukhala choopsezera. Tikati tikambirane zinthu za logic kunena kuti zinthu zisizikuyena kutere, musamapange Chikhristu chompambana,
Tikunena kuti Amalawi Yesu mwapepera naye, tikunena kuti Amalawi za Mulungu zimatengera kuntoso, tikunena kuti kuli mayiko ena opanda Mulungu, kumene anthu samaphana, kumene anthu amakhala moyo wathanzi, kumene anthu amakhala nthawi yayitali, kumene anthu amakhala mwachuma. Ndi anthu zikalowa mutu zimene zijonera ndi amapenga nazo kwambiri, amangofikira kukwiya. Ndinakuwuzani kuti pitani ku Japan. Ku Japan kuja ndikuti crime rate is almost zero. Ku Japan kuja anthu amakhala amafa after zaka 80 kumapita uko. Ife ku Malawi kuti mafa ndi zaka 55. Muone ma celebrity ku Malawi amamwalira ndi zaka zingati. Ndi anthu amakwiya nazo zimenezo. Iyaye nthawi yakufa amalenga ndi Mulungu. Ndiye ifeyo kodi Amalawi amatilengera nthawi yochepa chonchi chifukwa chani? Nanga ma Japanese anaponda mtengo kuti iwo Mulungu nthawi yokufa amalembera yayitali. Ndi kuli pamene ma Japanese nanga samamwalira ku Japan kuja kumachitika ngozi. No, tikunena average life expectancy. Average mwa 1000 mukawasatira kuchokera pa aliana kufika ndi zaka 40, kufika ndi zaka 80 amwalirapo angati. Depends on average. Osati munthu wachita ngozi, osati munthu kaya waphedwa. Tikunena life expectancy. Kumalawi kwe anthu 100,000 amene tinabadwa limodzi, ngati ineyo mu chaka cha 1986. Tikamazafika zaka 60 gulu lathu zaka at least 90% itaweluka kalekale. Ineyo panopa ndikuziwa anthu oti tinali limodzi mu standard 1 mu standard 2 anamwalira kalekale. Anthu oti tinali nawo kupoleko munthu kumwalira. Chimene jaji kumayiko ena ake is very strange. Ndi zodabwisa. Ndiye please chonde akhristu zomaopsezana zoti kaya chani ndi nikuzaziona kaya uzamufuna Yesu tsiku lina yake mukunamiza kuti nthawi yodwala. Inuyo kodi mukazadwala mukazamfuna Yesu, mukazafuna abusawo, ndiye muzachira, ndiye mukazachira simuzafa. Ndikupezekaso kuti aliyense akuyenera kufa by zaka 60. Ndiye pepani kwambiri izo zomaopseza nazo zitayeni. Pangani zoti zikupinduleni pa moyo wanu, khala moyo wathanzi, khala anthu abwino. Sizimatengera kukhala munthu wachalichi kuti ukhale munthu wabwino. After all, inu maziwa ku Malawi anthu amene amakhala akumana, anthu amene amakhala akupanga jaji anzawo, amakhala andani? Omweyo wa Seventh Day, omweyo wa Katolika, omweyo amazifira opentewa. After all, kupita ku chalichi ku Malawi mukhala mpikisano wa magalimoto, malaya, masuti. Ndikuti makamaka ku CCP atapita ku America abwerako ndikuti mpingo uziwe. Kumzuzu wakaluta ku America wawerako yimirirana anthu amene mangoziwa zoti unuka se fanzi yangu bwera uzadana kuzabanga kumachubu ndikudavala ndikuti kali kuma English service. Ife zimene zijazi sitipanga nazo. Komano kusapanga nawo zimene zijazi sizikutanthauza kuti kaya sikutsoka likutidikirira inuyo tsoka sikudikirira. Iyaye tikhala moyo wabobo ndipo takhala moyo wabwino kuchokera kalekale kufika pano. Sinakumanepo ndizokhwima zilizonse zoti zodandaulisa moyo wabwino kulimbikira ndikumapezeka kuti zitseko zikuseguka osati chifukwa chopemphera. Ndi chifukwa choti katapanga criticize ukhristu wa uchitsiru ndi mbwezi pamene papa uzamufuna Yesu liti. Ati ukamazamwalira iwe uzakuwa. Nthawi imene jayi munthu ukamamwalira your life flashes in front of your life. Umakhala utabalalika ndi mmutu wako ukakhala kuti iwe akuopseza kwa moyo wako wonse kuti kumpita ku Gahena ndi zimene zijazi. Koma ina fiti kamazamwalira basi timakhala kuti moyo watani tamaliza. Kati pita ku Gahena mukudziwa zoti ku Gahena ukakhala anthu angati? Ku India anthu ku India useyaji 1.4 billion. Anthu ku China useyaji 1.2 billion. Anthu ku Japan useyaji 100 million. Ndiku kuli Northern Europe anthu ambiri amene onse samapanga nawo zachani zachikristu zanuzo. Then kuli Asilamu is either musankha chimodzi. Asilamu akalowa or akhristu sakalowa.
nekuti kukakhala chigulu ita Khristu wonse tikakhala kumeneko pamodzi ndi ifeyo kaya mukuti kumoto pamenezo ikakhala kuti woona ndi wachisilamu ndi asilamu onse akakhala kumeneko akhristu mukakhala panja ndi ifeyo zimene sitimapanga nawo komanso zoti muzitiopseza zoti kaya tsiku linake zizationekera kaya tsiku linake tizapeza tsoka kaya tsiku linake tizafa musamayiwale kuti zimenezo zimachitika kwa munthu aliyense inuyonso included. Anyway, ndine Morton Bhala ndimakonda kuti amalawi aziganizanso kachikena matopiki ena ndi ena. Nde like and subscribe kuti musasochere mawa. Cheers.